สวัสดีค่ะบิววรรณภาวาสนาพัฒน์ตำแหน่ง Marketing นะคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธเครื่องมือของบริษัทนำสินไทยค่ะนำสินไทยเป็นบริษัทค้าส่งผลิตภัณฑ์ในร้านแว่นตาไม่ว่าจะเป็นกรอบแว่นตาเครื่องมือวัดสายตาประกอบแว่นและเลนส์แว่นตาเรียกได้ว่าครบวงจรจริงๆค่ะสำหรับฝ่ายขายเครื่องมือจะมีเซลล์2ท่านและทีมวิศวกรชำนาญการดูแลท่านทั่วทั้งประเทศเลยค่ะนอกจากนี้ท่านยังสามารถซื้อเครื่องมือเล็กผ่านทาง Shopee และ Line My Shopและเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารต่างๆท่านสามารถติดตามเราทางช่องทางโซเชียลต่างๆตามนี้ได้เลยนะคะช่วงต่อไปพบกับผลิตภัณฑ์เครื่องมือได้เลยค่ะสวัสดีคุณหมอทุกท่านนะครับผมอิสราเหล่าสุวรรณหรือว่าอุ้ยนะครับเป็นผู้จัดการของแผนกเครื่องมืออุปกรณ์บริษัทนำสินไทยนะครับผมบริษัทนำสินไทยถ้าพูดถึงเรื่องเครื่องมือแล้วโดยส่วนใหญ่ลูกค้าจะคิดถึงเครื่องฝนเลนส์หรือเครื่องวัดตาที่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้งานในร้านแว่นนะครับแต่วันนี้ผมจะมานำเสนออุปกรณ์ที่สามารถใช้งานได้ในทางด้านของจักษุแพทย์นะครับผมอุปกรณ์ที่จะพูดถึงนี้จะเป็นของแบรนด์ Magnification จากประเทศจีนนะครับจะเป็นอุปกรณ์ชื่อว่า Slit Lamp Microscope นะครับรุ่นที่จะมานำเสนอจะเป็นรุ่นที่สามารถวัดสายตาได้5สเต็ปนะครับโดยชื่อรุ่นจะประกอบไปด้วย S390L WDR นะครับคุณลักษณะเด่นของรุ่นนี้คือสามารถออกจอได้นะครับผม Hi, my name is Mariki Salia and I am a full-time practicing clinical optometrist in private practice. Over the years, I have realized the value of digital photography and a decent slit lamp in my practice, both for educating my patient and also for record-keeping purposes. Digital photography has come a long way over the last few years, and it's been a kind of a search of mine to find a slit lamp that can actually give me the quality that I need. I've realized this when I was publishing my books and trying to get a photograph in a good enough quality for publication. And you never know where life might take you. So you want to have a decent camera that can give you a high quality photograph so that you can do with that whatever you want at a later stage. Also, it's amazing for record keeping, and when you have a case in your office, it's great to have photography so that you can compare whether there's actually improvement in this patient's situation. So today I want to show you and I want to introduce you to the MediWorks slit lamp, one of the slit lamps on the market that includes one of the best features at a reasonable price. Right, so let's start at the base. The slit lamp has a sensor in the base that picks up the right and the left side of the patient automatically. So when you're doing a consult and you move the slit lamp over to the left, on the software it'll automatically label the left eye for you. This saves a lot of time for you not to go and sort out photographs and doesn't get you confused in the long run. Also on the base it includes the light source, which you can control the amount of light going through, as well as the capture button on the base. It is no longer on the remote, but close enough so that you do not lose momentum. We move over to the beam splitter. The beam splitter is a high resolution 5 megapixel camera, which is probably one of the best on the market. Slit lamps normally have about a 2 megapixel camera, and this really gives you a high quality photograph. Then the other thing on the beam splitter, which I think is next level, is you have an f-stop, which controls your depth of focus or your photographs. So how this works is if you have a small aperture, you have an increased depth of focus. So in practice, what this means is that you can both have the corneal surface in focus as well as the conjunctival or the scleral side and the lids in one photograph. This is something I battled with a lot when I'm doing my photographs, and sometimes you just want an overall photo, but now you've got to do 2 or 3 separate photographs to get your depth right. So on the f-stop you have higher numbers. The higher numbers make for a smaller aperture, and then the lower numbers open up your aperture. A bigger aperture gives you a shorter or a shallower depth of focus, and you can really zoom into that little detail and get a nice good photo on that. Moving on to the magnification. This slit lamp has 5 different magnification levels, from a 6 times to a 40 times mag. You're not going to need much more than that. Moving over to the filters. On the filters, there's a nice filter called the Polarized Filter. Now the Polarized Filter is amazing for cutting out glare. And that is something you'll use when you're doing something like retinal lenses, for instance, because you will find when you're doing retinal lenses, there's a lot of reflection coming off of your lens. And the Polarized Filter will cut that out so that you can get a decent retinal view.
Other filters that are included are your green filter, which is your red-free filter, meant for blood vessel viewing, both anteriorly and posteriorly, as well as your blue cobalt filter for your fluorescein stain. This slit lamp has also got a rattan filter included. Now, for me personally, I think you must always have a slit lamp with a rattan filter. I no longer do fluorescein staining under blue filter alone. I always use my rattan. Rattan gives a little bit of a yellow over the blue, and it just enhances the stain that you're busy looking at. It really makes it easier to see. Okay. Then we move over to the light source. The slit lamp has an LED light source. LED light runs firstly cooler, and secondly, because there's no bulb, it never has to be replaced. Also, you have an external light source. The external light source is managed or controlled from the software, and a lot of times you just want to have a little bit of background illumination, but also have control over your beam, and then you will actually activate your external light source. If you just want a broad light across the eye, then what you do is you just pop up your diffuser. A diffuser is there to take the beam and actually just make the light a little bit more diffuse, and it gives you lighting across the full surface of the front of the eye. And then you carry on and just close up your diffuser again, and you can just carry on from there. And then lastly, the most amazing feature I believe on the slit lamp is the extra light source, the infrared light source that is added to the slit lamp, which means that you can actually do your meibomian gland infrared scans straight from your slit lamp. Again, it's controlled from your software. You just click a switch, it flips over to your infrared light source. You can just divert the lid and do your meibomian scans right away. And to crown it all off, MediWorks has just launched their platform for comprehensive ocular surface examination. This is a software system that includes tests like your non-invasive T-BAT, your tear meniscus height, your lipid layer assessment, and even lid assessment and fluorescein staining. And what's great is it also grades it for you on this software, so you can actually put everything together, grade it all, and then have a decent and a thorough dry eye workup that you can actually do straight off the software of this slit lamp. I really suggest this slit lamp to anyone who wants to look at buying a digital slit lamp. It's fantastic and you will not be sorry. ส่วนรุ่นรองมาก็จะมี S260 กับ S360 นะครับออปชันเสริมของตัวสลิทแลมป์นะครับจะเป็นตัว Dry Eye ที่สามารถวัดความเหือดแห้งของลูกตาได้นะครับ Hello, I'm Julie. Welcome back to MediWorks showroom. Today I want to introduce how MediWorks Dry Eye Diagnostic System do the NI beauty and tear height examinations. The MediWorks Dry Eye Diagnostic System can provide a very comprehensive dry eye diagnosis, which include 7 examinations. The first one is NI beauty. After taking a 20 seconds video by the plastering of the dry eye module, the MediView software will analyze the NI beauty automatically. From the video, as you can see, there are some green circles on the plastering. This is the AI technology we are adopting to identify the breaking up area. And on the right side of the MediView software, there's a map which is showing the breaking up area and the breaking up time in different colors. From the red color to the green color, it indicates 0 to 20 seconds breaking up time. And the NI beauty rupture tendency is also given by this map. The first rupture time and the average rupture time are 2 main data for the doctor to judge the tear stability. MediWorks Dry Eye Diagnostic System can also provide automatic tear height values. The MediView software will select an eye image from the NI beauty video and calculate the tear height automatically. The AI technology is also used here to select the tear area and calculate the size of the tear area. And you could also use the measurement tools to measure the tear height manually. Then
Then the manual tear height values will be shown in the right side of the software. So above is the introduction of the eye beauty and the tear height. For more functions of the MediWorks Dry Eye Diagnostic System, please wait for our next videos. Thank you for listening today and see you next time. Bye bye. อุปกรณ์อื่นๆนอกเหนือจากสลิดแลมป์ที่แบรนด์ MediWorks ได้ผลิตขึ้นมานะครับที่ทางนำสินไทยจัดจำหน่ายก็จะประกอบไปด้วยตัว Handheld Fundus Camera ตัวโทโนมิเตอร์สำหรับวัดความดันลูกตาเป็นพวก Retina Lens นะครับซึ่งจะมีอยู่3ไซส์ด้วยกันก็คือ90 diopter 78 diopter แล้วก็20 diopter นะครับผมนอกจากนั้นยังมีอุปกรณ์ทางเลือกของสลิดแลมป์นะครับเป็นแบบพกพาหรือว่า Portable Slit Lamp นะครับอุปกรณ์ทั้งหมดนี้มีแสดงที่บริษัทนำสินไทยนะครับยังไงเรียนเชิญคุณหมอทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับในส่วนของเครื่องมืออุปกรณ์ที่ถือว่าเป็นตัวชูโรงให้กับนำสินไทยเลยนะครับก็คือเครื่องฝนเลนส์ยี่ห้อในเด็กจากประเทศญี่ปุ่นครับณปัจจุบันรุ่นที่เราจะจำหน่ายนะครับจะมีรุ่น LE 800เป็นรุ่น Compact นะครับสำหรับใช้พื้นที่น้อยแล้วก็จะมีรุ่นมาตรฐานที่เป็นยอดนิยมในประเทศไทยเลยนะครับที่ร้านแว่นทั่วไปใช้ก็คือรุ่น LE 1200นะครับส่วนรุ่นที่มีฟังก์ชัน All in One ครบเครื่องก็คือรุ่น Lex CE นะครับซึ่ง Lex CE ตัวนี้สามารถทำได้ทั้งกรอบเต็มกรอบเจาะแล้วก็กรอบเซาะร่องนะครับสุดท้ายนะครับคือรุ่นที่เป็นตัวท็อปสุดของในเด็กนะครับก็คือรุ่น ME 1500นะครับ ME 1500ถือว่าเป็น Multi Function Edger นะครับที่คุณลักษณะเด่นก็คือสามารถทำฟาเซตหรือว่าสันเพชรได้สามารถใช้งานในโหมด High Curve Step Bevel ได้แล้วก็แน่นอนครับใช้งานกรอบเจาะได้นะครับ Dueling Function สำหรับเครื่องฝนที่กล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อนะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญมาให้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจของลูกค้ารวมไปถึงเลือกรุ่นที่เหมาะสมกับความต้องการของลูกค้าให้นะครับถ้าเกิดลูกค้ายังไม่ไว้วางใจเรามีเครื่องเดโมสำหรับทดลองใช้งานก่อนซื้อแล้วก็มีการแนะนำการใช้งานจนกว่าลูกค้าจะสามารถใช้งานได้อย่างคล่องแคล่วนะครับเมื่อลูกค้าซื้อเครื่องฝนเราไปแล้วเราก็ยังดูแลต่อเนื่องนะครับโดยที่เครื่องฝนของในเด็กจะรับประกันตัวเครื่อง1ปีมีฟรีค่าบริการ2ปีแล้วก็ในระยะเวลา2ปีนี้ก็มีการเข้าไปตรวจเช็คสภาพเครื่อง6ครั้งนะครับผมในกรณีที่เครื่องมีปัญหาเราจะมีเครื่องทดแทนให้ระหว่างการซ่อมนะครับแล้วก็เมื่อเครื่องหมดระยะเวลาประกัน2ปีไปแล้วไม่ต้องกลัวว่าทางเราจะทอดทิ้งทางลูกค้านะครับเพราะเราก็ยังจะมีแพ็กเกจ Preventive Maintenance หรือการซ่อมบำรุงเชิงป้องกันเพื่อจะดูแลลูกค้าไปต่อเนื่องนะครับสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากผลิตภัณฑ์เครื่องมือและอุปกรณ์ของทางบริษัทนำสินไทยไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของคุณหมอทุกท่านนะครับถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ของนำสินไทยติดต่อผู้แทนของนำสินไทยได้เลยนะครับในส่วนของเครื่องมืออุปกรณ์เราก็จะมีเซลล์เอนจิเนียร์ประจำแผนกนะครับทางคุณหมอสามารถติดต่อเพื่อสอบถามข้อมูลได้เลยครับขอบคุณคุณหมอทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจในผลิตภัณฑ์ทุกอย่างของทางบริษัทนำสินไทยนะครับเราหวังว่าเราจะมีโอกาสได้ให้บริการคุณหมอทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ